kirjutasin talle sinna Facebooki Messengeri, et kuidas tervis on, et kas on juba parem. Ja siis ta vastas mulle kõh. Tähendab, lihtsalt ka täht. Ma mõtlesin, et oi. Et mis nii pahasti on juba. Et inimesel tervis nii kehv, et vaevu jaksab toksida. Aga ei. Siis ta hiljem seletas mulle, et ei. Et see kõh, et see tähendab okei. Et nagu OK. Et see O on see ring seal ka ümber, seal Messengeris. Tähendab, vaat lühemalt tõesti enam ei saa. Aga mis siis saab, kui kõhki ka ei viitsi kirjutada enam? Vaat, mõni vanake kirjutab okei tervenisti sõnana välja, siis kõik naeravad, et mis sul on nii palju aega või? Aga mis siis saab, kui kõhki ka ei viitsi kirjutada enam? Ma küsin, mis saab meie kirja keelest? Sest et siit ei ole ju enam mitte kuhugi taganeda. Ma ütlen, et kui me niimoodi jätkame, siis me varsti enam ei räägi oma vahel, vaid lihtsalt häälitseme. Noormees läheb neiule kossja, kätt paluma. Ja pulmad.